Hello guys, bahai tongbai norok? Kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bebsong chwng tini ni video ni bisingtwi chwng saimanlai nai Indrajit Tripura ni lifestyle video. Haikhe chwng puila no saimanai bini real name. Hwnkhe bini real name tamo hinkhe Indrajit Tripura no. Tei aboni pore chwng saimanai bini nickname. Bini nickname wngkha Balu. Tei aboni pore chwng saimanai bini kami eba village hwnkhe Gorji Kalabon. Tei aboni pore chwng saimanai bini education eba qualification hwnkhe bo tabuk second semester pori tongo. Tei aboni pore chwng saimanai boni family o sabo sabo tong hwnkhe bini mom tei bini dara, bini mwnai tei bini panch jona bai. Tei aboni pore chwng saimanai bini baba, tei bini baba hinkhe thwi thangkha. Tei aboni pore chwng saimanai bini religion tamo hwnkhe bini religion wngkha Hindu. Tei aboni pore chwng saimanai bini date of birth hwnkhe bini date of birth hwnkhe 8 tarik 1 mas 2003 hwnkhe bini present age hwnkhe 21 plus. Tei aboni pore chwng saimanai bini girlfriend eba bwrwi de tong hwnkhe bini girlfriend kwrwi. Tei bebsong video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina tapukdi. Tei haino hai next video malai phinai, so bye, jotono kaham kwrwng tongdi.